warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini saya mau bikin pereda batuk ya, dan pilek. Ini daun sirih Cina, ini jahe, dan ini kencur. Nah, ini semua sudah saya cuci bersih dan dikeprek. Lalu kita masukkan di air yang sudah mendidih. Nah, itu direbus kurang lebih 3 menit ya. Nah, ini kan sudah mendidih airnya. Ini daun cekroh, ini obat yang sudah sejak dulu dari nenek moyang kita. Kalau dulu itu ada bayi yang yang batuk, yaitu dikasih itu daun cekroh, diremas-remas di langsung diminumkan ke bayi. Nah, dikasih gula secukupnya. Dikasih gula secukupnya dan dikasih garam secukupnya aja, untuk biar rasa manisnya mantap, nggak terlalu manis ya. Nah, airnya dikecilkan aja biar meresap tuh. Dan ini jahenya berfungsi itu untuk melonggarkan tenggorokan, dan peredaran darah itu lancar. Dan kencurnya berfungsi yaitu pusing-pusing atau flu ya, itu bisa meredakan gitu. Ini obat tradisional, tapi jangan lupa untuk berobat ke dokter. Nah, ini kurang sebentar lagi kita matikan apinya. Kurang sebentar lagi. Airnya sudah berwarna kehijauan, bening-bening kehijauan ya. Nah, udah, ini sudah 3 menit, udah dimatikan ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.